Yang ukai minat laban enda sabar aku. Dok aku tiba-tiba datai kerita pakai baru aku tak kuang. Sekalipun aku iya. Lai. Patut isi buat seminggu-minggu. Aduh. Udah mana-mana iya empu entah video nya kan. Tukar ka. Nya kira bala laki tu. Aksesoris ba. Akreditasi ka. Aksesoris ente ka RM2 RM3 nang Eh sama. Nya ka ribu. Ketegal ka ninga Hello guys. speaker manah lapa. Ukai mega temasang lagu dia tu empat jam Alah orang masang ke toko. Nya lah kan eh. Nya ka lelaki. Pasal kerita ni satu. Ka nukar lampu, ka nukar radio. Bukan radio dalam kereta berapa kali dia nukar ni. Ya ni, dia pecah kena. Aku first time live ba YouTube. Dia tu. Oh, pengalaman aku dah jadi YouTuber tu lah first time aku live ba YouTube. Ulih, ulih live kan? Hmm, apabila di live ba YouTube, uh, YouTube uh, dia akan bisa boleh duit lah. Uh, ya, bisa bakal dibayar orang. Kenya. Even di bakal dia aku selalu ngepost status ba YouTube kan, pun bisa dia bayar bayar duit. Bakal ngepost story ba cerita-cerita 2 saat 3 saat yang ba YouTube pun bisa dia bayar. Tapi mesti ka orang malu subscribe kan? No. Uh, ya tak bergantung subscribe ya, ya tergantung lagi non po viewer kenya. Viewer penting. Subscribe tu berpengaruh lagi viewer. Apabila subscribe nama you automatically non post video, okay. Apabila non post video, anak kata non bisa 10,000 subscribernya. 10,000 subscribernya automatically akan mendak video non dalam masa 1 minit. Kenya. Even nanti orang mendak video nuannya just 100 200 pun akan tetap dibayar mah. Ya weh? Berapa bayarannya? Tergantung lagi viewer nuan. Enggau satu tergantung lagi iklan ke bisi ba viewer nuan. Ya ka? Selamat malam bosku, selamat malam. Uh, ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Tu lah first time aku live, admin live ba YouTube. Laban kelalu mayuh request ari subscriber. Okay. Tapi enda gue nanya lo bedau nemu nama ka dunia. Ti datai ba rumah ila baru ku live baru. Tu just cuma kena hello hello je. Hi min ngayau ngayau am apu. Dominic selamat pagi, selamat malam, bukan pagi. Sapa ke mai ngayau tadi? Ni Darling ngayau am. Okay. My subscriber Hazido semamal semalam mai admin Edin hello. Hazi eh selamat malam. Derry sama Esther hai. Dominic hello. Adris Wilson Sigat. Kasih like bosku. Fi Sofi selamat lemai tuan nice tu lama nganti ensera. Ensera. Okay ensera OTW punya ku indun. Quezon Squad Horror. Selamat malam tuan. Selamat malam. Adi Leon, Wiwi nama pengawa nuan. Pengawa aku nguji ke live ba YouTube. Enti ok, pegila enggau lusa nganti lighting datai dah order aku baru kitai live ba rumah aku ila au tu ba rumah orang. Oh admin boring so admin nguji ke live tu. Then ensera baka penam lama pan Borneo enggau indu chengkang. Okay. Florina Paulus. Lama. Nama lama enda ngapus cerita rindu ka ninga suara enda becerita. Oh rindu ninga suara aku aja lah tapi enda rindu ka aku lah. Maxwell Stephen. Halo selama lemai. Kason squad horror sigat sigat selalu. Salah. Sigat smart selalu. Manjah. Selamat malam bosku. Kelly Elisa You Channel. Hi Min. Darling ngayau am. Domin selamat pagi. Bisi cerita horror tuan? Bisi. Benung proses record audio. Nganti au dalam masa bulan 4 ataupun bulan 3 tu. Admin akan post ya, okay? Keep support this channel. Juk kan Happy Chinese New Year tuan. Okay. Dreli anak John. Bakanu dulu admin. Udah ninga buat video kemari kan. Aki kita je beganu. Aki admin beganu bepantun beramban bisi ninga kan. Uh, video part part keempat. Yalah kita live nya baru. Hehe. Henny Hello admin. Hi Sean and Sean Michael. Hi admin. Mitchell Lister Pengiran. Min, nama Min nak ngaga baju kah Min? Baju channel tumpu. Bisi. Ada tu benung dalam proses uh, printing. Okay, tabu printing lah lah admin akan ngepost ba status uh, Facebook, eh, okay, status YouTube enggau status Instagram, okay. Ngiga admin ba Instagram anang ngiga ba Facebook. Admin aktif ba Facebook, admin aktif ba Instagram. Next. Hmm, min. Paul Peter, kati baka 14 hari bulan tu bisi mai taun. Kita udah dua kali Q&A out. Soalan paling paling mayuh tanya orang admin bisi pangan. Nadai. Okay. So 14 hari bulan tu admin ngaga video dengan cover lagu tinduk. Okay. Oh makai. Paling penting makai. Juing Lawrence. Juing Lawrence. Oi, my friend. My YouTuber. Cun bro, live belama. Okay, boleh ya. Nanti nak busy ya. Jong Steven. Rindu ya ke nuan tuan tapi ya eh tapi ya malu madah ke tuan. Rosli Chu. Malam tuan, naren sera baru kini lama mai nganti baka jerita indu chengkang nya. Sapa malam bisi benung on the way proses au record audio. Castillo Vera. Keti baka tuan bisi nyamai seretu. Bisi. Um Darli anak John. Amat lagi akik nya min. Ya betul. Um akik nya boleh boleh dikatakan setengah antu setengah mensia pecah kena. Seribu macam penemu ti bisi ba untak iya. Ni nemu ila aku kini nuntut bayar dia. Sapa tak sakit ubat aku ila ila aku ngamak kita. Next. Eh benar ya. Emin tu boring. Nanti kaban Emin tu uh, eh wow. Nanti yang ngantak lo nyin ya. Nah. Baju biru untuk kini ya. Nya kaban admin. So sementara admin nganti ya. So admin nguji ke live ba YouTube. Okay. Nanti live tu ngam, ialah admin akan live baru, live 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 love live belama tau. Ni ni tadi dia agi bisi. Hmm. Jong Steven kati kami ka kontak nuan tu tuan haja. Ai semua YouTube admin okay ba video bisi disimpan admin ba description okay. Ba description nya bisi nombor WhatsApp uhh link Instagram dia uhh email so kita tau email kita tau WhatsApp admin no. Okay padah aja okay. Uhh okay uhh ngagi indu enti kita ka WhatsApp admin please lah anang WhatsApp ti bukai bukai au please WhatsApp pasal YouTube okay. Kelalu mayuh alai layan. Admin hai boleh bekelala hai admin aku ka jepa nganut. Oh no. Kitai bincang pa kitai bincang pasal YouTube au. Okay next. Next. Z Z Z Y Y Y. Puh. Selamat lemai baru meda. Ya selamat lemai baru meda. Sigat kan? Um, Usep Santa. Sep santau ai baka nama indon lah. Ngaga ensera baru tuan. Okey bisi ensera baru benung digaga aku diatu uhh tajuk iya nyatup tapan belah enda irau. Chukup manah. Oh ti ka ninga cerita nya kan cerita iya baka tu uhh oh nyo ila lah aku madah. Kamai ah. Hmm. Next. Quezon Squad Horror. Bisi jerita horror ba tuan? Bisi. Dominic benang nganta mesti. Sebenarnya bukan indu jangan tak, kita laki pun boleh nganta sebenarnya kan. Leono eh Leono Leonel Messi. Aku minat Panggau Libau. Itu dek ku merap dek. Thank you. Uh, pastikan anda subscribe channel aku. Ah. Okey Tuan Hajar, terima kasih. Sama-sama. Tengok lagi anak ni ngak masuk kaki ke. Bujang ining karong. Nama tadi sandiat tuan. Kamu dah ya? Kamu dah lupa manang. Kunci kereta, kunci rumah. Aku berjual ke AC au. AC AC lesen AC AC semua AC AC magang-magang. Sebab kita nadai AC tu meli ba aku au. Sebab kita nadai AC tu meli ba admin au, admin bejual AC RM5 siti. Hah? Uh, next. Rusil cu. Kumai bisi ensera baru tuan agi lama. Aron puk eh aron pukul ya. Aron bulan 3. Oi bisi ai. Kejap bisi ai. Eh, mana ada airnya? Boleh tak? Airnya. Boleh. Okey, sana penawar inya. Nama dah nya. Sorry. Dia banyak. Ada yang ada dia buku sih masuk lah. Tinggal deh. Ada yang aku sih masuk lah aku. Ngai korang nanya, nama gosip diku jen korang lagi. Eh. Uji lah aku rakam tadi kan best maya terap. Maya rak eh keni eh, keni neh rakam lawan tu live. Cuba, cuba rakam tadi kan best. Kita nanti bisa ninga duit ko jago sip aning ngarau. Sampai ni kita tadi. Sampai sampai ni tadi. Bujang ining karung nama utai di sandiak nuan udah ya. Rusil tu kami pesen serah baru tuan lagi lama kini. Around bulan bulan 3 ataupun bulan 4. Okay. Asus Pro. Selamat malam tuan, nama berita hari kita tiap tuan. Selamat malam, mana berita? Benar busy. Ya pengok kami. Ni apa pada anginnya. Okay. Pengok balik induk macam biasa. Semuanya anak kalau jumpa angkat tingkap ni. Nyak aku tadi Dominic tingkap main live ni uji lah uji lah rakam dia kan post ba ketika post ba video eh post ba YouTube ngagak lawa-lawa. Eh sebenarnya bu lawak kan. Admin udah beli gimbal. Nemu kita gimbal ni kan gimbalnya tak kena megai kamera kena kena megai kamera kena kan. So the next content maybe admin akan ngagak video ba luar. Keluar dan ngagak lawak-lawak kena elak loh. Sebenarnya admin boring. Siti boring, kedua kedua admin lapar. Sampai ni Hmm. Simon Lutau Lutau. Kayan tu. Nama gaya. Nadai. Uji ke live ba YouTube. Enti lighting admin datai da minggu depan. Lighting datai, green screen udah siap. Maybe admin akan selalu live ba YouTube and then ba rumah diri empu. So ila admin akan muka ngagai semua yang ka nanya soalan okay.